paka-adelantado tanganing. Yung mga minsan sala ka na, minsan sala na ito yupan. Pag-aaral ka yan, ang pahit. Yan ang... hanapan ka talaga ni... Sarosan ang violation mo. Diba? Ngaya illegally park. Tapos, so... Pag nadagit, so, tagsadirikan inangklahan na bihikulo. Arrogante ngaya. Nagulo na lugo. Ayan. Tapos... Relaxa na. Sala na nga ni ika mo. Di na ka mo pa ka. Ano po kaya? So, disregarding traffic sign. Yan. DTS. Dakulon yan. Dakulon yan kay mga checklist baga. Pili sa lang pagparachikan sana kung sige pakisimbagan mo. Basta ang point duman, illegally parked ka, magbayad ka. Tasala man talaga. Ayan. Di ka na magparapakisuway. Tasala ka talaga. Pag sala ka. No one is above the law. An mapagal-pagal ka ni, pag Sabado ka nadakop. Makukuha mo Lunes. Iyo ba siya nangyari ka na siya? Mamaklay kang Domingo. Naramdaman mo so istoryanta dyan sa may, Mercury? Bako sa may LCC, gining fronting Magallanes. Iya. So pinuron po dyan ng mga tricycle o mga motor. Mga motor. Tinugutan naman kan park boy. Iyo. May violations park boy. Iyo. Ano siya? Winning out of line. Bako sana, siguro day niya araman lay. Aram. Dapat ang mga park boys, piga-orient man iyan. Pinasireminar ito. Aram ang rehistradong park boy, may ID sindakan sa government. Igwa nga ni. Ani ba kasi, uro ID man sana. May ID siya, totoo. Kumbaga, legit siyang park boy. You are barking at a wrong tree. Parking at a wrong tree. Bako mo siya dyan naka-assign. Yun lang. Duman siya sa sawangan. Yun sana. Wala kayo kaya dilin siya sa sawangan. Kaya nagpasiring siya. Yung nga ni, so rason. Kasi baga, ang bago maghali, 5. Halimbawa, 500 na 5, pira na Yung nga ni. Wala kaya duman, that time. Mas kita, dumang ka naka-assign, dumang ka. Di ka man pwedeng mag-transfer. Dapat mag-agaw ki pwesto ki iba. Yan. So, yun ang mapagal-pagal. At least kunyan, sa mga magkakadarok of the office hours pa, may time pa ka mo na magbalokat kan sa inyong motor o auto sa makabayad ka mo sa treasurer's office. Tayan pala. Duman yan piga akwan sa impounding area. Sa may sawangan pala ang pahit sa mga motor. Diyan pala ang biborugta. So ano niya duman sa may LC3? Sa LC3. Kunyan ba ito? O yan ang doon opisina kan PSO. Gaya, dati baga duman. Hindi naman gayo duman. Hindi naman gayo. Hindi na gayo. Tamayo siwa sa sawangan. Ina ko na nung pa dyan. Siyempre, kung weekend ka nadakop, maabot kang Lunes, dapat secured ang motor mo. Iyo, di ang style mo kaya. Halimbawa, nadakop kang Sabado. Kikara din na yan? Dapat, ang style mo. Di pag nadakop kang Sabado, di Domingo, mag-jogging ka, ilingon mo so. Baka mawara. Responsibilidad mo na ka nagbabantay dyan. Dapat. Pwede bagang balo-bagian, natangya so motor ko wara na digdi. Siya nga nagbabantay digdi. Baka? Okay, sige. Paggarumdum sa natabi gararay, although antaramon kan DILG, national, na in-extend din da so direktiba na road clearing operation. In-extend because of pandemic. Ayan. Mismo si Anyo, na nagtaram sa kaya downloaded yan sa mga DILG offices sagod sa mga munisipyo and so DILG madagi sa tuya iyo man nagtatao kay direktiba bako po ini kapritsyo kan LGU base ini sa direktiba kan DILG national government sa national ini po pigapod na road clearing operation sa Manila baga ngani Dumanganay sa Manila? Dapat magtagalog ka, taga-duman ka. Nakita mo doon?
Ano nakita? Kaya baga na. Pakaraya, ang grammar mo, pakaraya. Kaya nakita mo nga ni dito. Iyo baga, so yun ang mga paratinda baga dumangki sa gilid-gilid. Kinaroon niya baga ito, ning siya na mo sama baga ito kan mga sutas post duman. Yan. Maski nag-iribi sa mga paratinda, taday na nga kaming paninda. Paano nga pagkabuhay mi? Pero dahil maginibota, that is the law. Yes. Nga bawal ang mga obstruction sa tinampo. Yan. Hindi ko kung inuruli pa ito. Siguro, for humanitarian reason, pwede kayo na iruli gayon, pero may patanid na. Sa agad, ay ka na mailing duman sa area mo. At kinapitalan man baga ito. Oo, natural. Malay mo kung inutang mo ito kung sa ina 5-6. Irak man baga di. Yan, no di. Pagpasabot sa naman sa mga tao, mo ya, na kaya-aya, pag malinig baga ang lugar, Magayunon baga. magayong pag-ilingon. Oo. Saka kung halimbawa responsible na siya, responsible kang syudadano. Pag illegal na nga di ka na mag-insist. Iyo. Di ka na mag-insist. Illegal na nga pag nadakop, minsan sunang dadakop, sailing mo, yupan maraot, ka nagbalga. Sabi kang texter, igwang ibang nadadagit, sabi ang mali daw, gigibo kan otoridad ta interior road na daain ang mga barangay. Dahil, maski sa barangay, di man kipipalibre dyan, no di, ansiste, ining grupong nagdadarakop, pagbanggi, di na masinda nag-ooperate. Yaw naman dyan, minaparada sa mga tricycle, Siyempre. padjak, auto. Tama. Diyan man nga nakatangod so harungin daw. Di, syempre, mapark ka talaga sa tangod mo. Iyo. Iyo ang sistema. Pero sa ibang country, di yan pwede. Kaya ito, naramdaman ko. Nagtuturugan lay sa ibang, sa ibang nasyon. Dapat, ko ta Hindi sana sa to ata nagtuturugan, 24/7. Hindi sana ata nagtuturo. Yung sabi yun, operation kan lay, 8 to 5 sana. Hindi sa to iyo. Pag office hours lang. Tapos, after office hours. Kaya magayon nun sa ibang nasyon. Dahil na. Talagang pag sinabing uni-uni. Sa ibang nasyon, seldom ka makailing kay mga taong nasa luwas. Recorded na niya sa CCTV. Tapos pati, pag day kang... Maabot sa imo, ticket na. Pag day kang parking area, day ka pwedeng magbakaling auto. May proposal na kayan sa Senado, sa Kongreso. Tapos, na, ano nangyari? Kung day ka ki parking space, you are not authorized to buy Vehicle. a car. Oo. So, dapat mag-provide ka muna ki helipad or car park, carport. Kung muya mo. Kung day ka kayan, day ka pwede. Kaya kung halimbawa, narong mo digdi bungalo, di pakagan mong rampa, pasiring sa atop mo. Pwede, spiral. Kaya makaantos ka dyan. Yan? Hindi ka na. Jesus Mariusi. Pero ito nangyayari. Sagot ba sa proposal itong mga... Pero, Or ang ground floor mo, iyon kuan mo, di sa taas, so harong. So kaharongan. kota na nga ni, araw ka yan. Pero, ilinga, digdi nga na sa tuya, ining manangod sa mga building. Supposedly, igwang ki-easement, mga perang meters, mga 2 meters gayod. From the sidewalk, palaog. Tanganing, matauang sa mga kliyente mo, may maparadagan auto. Correct. Pero ang gigibo kan mga nagpapagibo ki building, sagad-sagad. Tas sayang nga, ma-display yan pa nga yan. So espasyo ito yung mo kung 2 meters, nakulao na baga, sagad-sagad, to the extent na dahil sinda ki paradahan kan mga kliyente ninda, mga kung sisay pa man na mo yan sa enda. So, distipan ka ito, dakulong ki nagpapagaribo, nagiki mga bagong buildings, day man, Parking area. yung baga, yun ang problema. Ay, nabuenong sistema tayo niyo. Okay?
So, pag ganun dumgarare tabi, besa na, relax ka sana dyan. Si Sai. Iyan ang sabi mong sa Taisan, makakaantos Mansa mo, dyan. actually. Ano yan, dyan malinig. Oo. Sa ibang lugar, already pasiring dyan sa, northern part. So, karabaw mo, Pasiri nakasuksok man ito sa... Nakasuksok ito. Di man ki problema palaan. Eh, Pero igwa man nakasuksok. yung mga nakapark sa gilid. Igwa. Oo. Igwa. Besa na, matatimingan iyan dyan. P-park gado yan. Pag banggi na. Pag Aldaw, nakapark. Pero mapapagalsin na ka ni kaguguyod pababa. Iyo. Bako? Siyempre. Malay mo, maray kung piguguyod, may nagmamaniyo, ikunda palugsot baga dyan, baka... Baga palugsot na. Diretso na ito. Mahinutan pa siya kan piguguyod. Di pa na kani? Amo na, bye-bye na. Amo na. Thank you. Ugma naman tabi. Kinamlag na naman tabi. Adi. So, mabalas po. Kasi ano bang antabay? Ating pakinggan si Edwin Tulfo para